Gitu ya. Kalian bagi ya. Baik ya. Ngat resmi ju. Ingat tadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang geutanyoe muliakan gurée geutanyoe bersama, Abiya beserta keluarga. Kemudian yang lôn tuan hormati kepada banmandum teungku-teungku dan hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, oleh Allah Subhanahu wa Taala ka neuhadir, ka neuiradah oleh Allah. Salak gurée geutanyoe bersama ka hadir keunoe bak teumpat geutanyoe, guna dan maksud sama-sama oleh geutanyoe untuk tatanyong sikrek dua krek ataupun geutanyoe deungoe untuk paparan ceramah rohani, nasihat rohani dari gurée geutanyoe bersama, yang mudah-mudahan dengan berkat, dengan barakahnya gurée geutanyoe Abiya dan ilmu yang disampaikan untuk siat teuk beujeuet keuh tata cara geutanyoe meuudeb, rintangan dan tantangan geutanyoe udeb dalam nanggroe geutanyoe di Ipoh nyoe dalam menghadapi wisatawan, dan geutanyoe pun udeb inoe nanggroe Ipoh dalam keadaan wisata, maka dalam hal ini peureulée geutanyoe banmandum untuk bagaimana cara melakukan kehidupan dalam berwisata, untuk takedepankan ilmu bagaimana caranya, yang mudah-mudahan untuk akan disampaikan juga oleh Yang Mulia Abiya gurée geutanyoe bersama. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, hanya sekian yang dapat lôn tuan sampaikan. Kepada Abiya kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, nibak malam nyoe takdir Allah na peurumpok geutanyoe bak balée nyang sangat sederhana nyoe. Semoga pertemuan geutanyoe nyoe jeuet keu saboh pertemuan nyang mengundang rahmat Allah dan maghfirah serta ridha, dan tameudoa bak Allah bék neujadikan pertemuan nyoe sebagai fitnah dan musibah bagi geutanyoe nyang na di teumpat nyoe. Bak malam nyoe, secara tidak disangka-sangka, tetapi inilah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena rencana hamba tidak akan pernah terjadi kalau seandainya Allah tak mengkehendaki. Meunan kheueh kira-kira meurumpok tanyoe nibak malam nyoe. Inoe di ateueh balée nyoe, peue na ilée balée nyoe? Balée Sultan. Ha, berarti nyoe tanyoe beuet malam nyoe di Balée Sultan. Ha. Di Sabang. Na ureuëng tanyong ban nyan Nabiya di Sabang, di Pulau Iboh, bak binéh laôt, tepatnya balai pengajian nyang neumupakat lé ureuëng nyoe ramé-ramé inoe di Pulau Iboh, sebagai tempat singgah bagi siapa saja dan kapan saja, nyang neupeukrasai lé keuluwarga tanyoe, lé syedara geutanyoe nyang lôn teupeue ilée, berarti dari Teungku Rahmat ngon Teungku Pawang. Nyoe nyang salah beurita lagée ma. Berarti beurita bak lôn meunan. Na ureuëng bri thée, ya, ureuëng nyoe ka geubuka dayah. Dayah peue? Dayah singgah. Artinya dayah bagi para musafir. Pakon lagée nyan, pajan ka, alhamdulillah, pengajian perdana watée nyan paih na di teumpat geutanyoe, ayahanda geutanyoe, Ayah di Jeunieb, Ketua HUDA Aceh, kebetulan na safari ayah. safari pengajian di Sabang, dan meunan cit rahmat Allah dengan secara tidak diduga, meunyo taundang hana tatujan pajan. Ha, dan teutangieng sang mangat meunan. Kiban mangat meunan tapreh soe-soe nyang trok. Ha, sai ka trok tatheun lé peutah lé geutanyoe siat. Ha. Sabab meunyo teukeudi taneuk undang meudeh, susah. Ha, tetapi ini adalah hasil daripada meuduek-duek yang sekian lama, akhirnya selalu kita bicarakan dan ujungnya ada keputusan. Ha, lagée nyan lah segala sesuatu yang terjadi dalam dunia nyoe. Maka oleh karena nyan, lôn juga lagée nyan, bak malam nyoe, ha, hana meurencana that lagée rencana nyang kana. Rencana neuk jak singoh. Karena malam singoh na pengajian, na peugah lé ureuëng nyoe, ha, pengajian di Sabang. Ha, pariksa-pariksa watée, na watée kosong malam singoh. Cuma lôn peugah kon meunan, meunyo teukeudi até, tajijak leubeh awai siat, bék meukarat teutat. Jadi geusé-geusé pat nyang mungkin, dan nyoe untuk tajaweueb ilée bacut di ateueh reuncana geutanyoe sigohlom puasa nyang ka tameuduek-duek ilikot. Ha, nyoe permulaan. Ha, maka ulôn bak malam nyoe berterima kasih kepada mandum keluarga besar nyang na inoe di Sabang secara umumnya, secara khusus saudara-saudara, abang-abang, baik nyang ka berhadir, ka trok ataupun dalam perjalanan, nyang na inoe di Pulo Iboh, bak teumpat meusambung dengan penginapan Sultan Rahmat. Cuman untuk tapeuudeb beuet, ék udeb, nyan tatanyong ék udeb, jawaban jih bak tanyoe cit. Sabab udeb ngon maté nyoe keuputusan kon bak gob, bak droe geutanyoe. Makanya lé geutanyoe peureulée tameuduek-duek dengan hamba-hamba Allah, dengan orang-orang yang sudah bekerja keras, yang sudah punya pengalaman. Karena yang sebenarnya hana beuet nyang han udeb. Hana mungkin. Dan bak tempat yang pernah berkembangnya ilmu agama, apapun ceritanya dia akan bangkit kembali. Meunyo kheun awak nyoe peue reinkarnasi, meuriwang lom ia tanyoe. Tanyoe hana tateupeue nyoe bak teumpat duek nyoe. Trok geutanyoe, teumpat nyoe ka lagée nyoe. Tapi sigohlom trok tanyoe, teumpat nyoe pakriban. Geutanyoe hana paham. Tetapi karena ada jiwa yang tersembunyi di dalam, siapapun kita ingin lebih, lebih-lebih pada hari akhirat kelak. Geutanyoe hana keupingin udeb dalam dunia nyoe seungsara, apalagi singoh bak uroe kiamat. Maka ulôn watée lôn jak uroe nyan dan lôn jak-jak awai, pribadi lôn, lôn perhatikan setiap perjalanan nyan supaya ngat jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Karena udeb lam donya nyoe nyang ka neupeujeuet lé Allah Taala, makhluk nyang na lam donya nyoe mandum iktibar keu geutanyoe nyang na akai. Geutanyoe bisa mengambil iktibar dan perbandingan daripada segala makhluk yang ka lheueh Allah Taala ciptakan dalam dunia nyoe. Mereka tidak berakal, tetapi kita punya akal. Mereka yang tidak berakal bisa selamat daripada ancaman yang ada di hadapan mereka. Kenapa kita tidak bisa? Lagée lheueh glôh lam taron, kiban cara ipeulheueh, kiban cara ipeuglah droe jih. Maka le iktibar-iktibar nyoe. Terkadang-kadang bagi sebahagian ureuëng, iktibar nyan geutuléh, geucatat, geupeugét pemeriksaan, geuteliti. Contoh, bak pisang na. Bak pisang. Ha, bak pisang nyang geutanyoe pula-pula, nyan meunyoe golai muboh nyan hana meuntée. Ci koh bak pisang, teungoh beungoh udeb lom. Bak uram takoh, 3 minggu, iteubiet ôn lom. Nyai bak pisang meutuwah nyan. Peue na nyawöng sambongan jih sajan ni? Hana. Karena dia itu diciptakan oleh Allah supaya jadi pelajaran bagi hamba yang beriman, dia menjadi pelajaran bagi orang yang berakal. Kalau bisa, leubeh gét ka han ék tamudeb deungon udeb nyang lagée na teubiet-biet, paling tidak, jadikanlah dirimu, wahai manusia, tak ubahnya bagaikan pokok pisang. Jadi bak pisang, pajan barô maté jih, lheueh muboh. Takoh ôn, iteubiet ôn laén. Takoh bak, iteubiet bak laén. Talheueh aneuk, iteubiet aneuk laén. Meunyoe hana takoh ukeue, jih han maté, han gadôh. Dua macam untuk peugadôh jih. Meunyoe kon tapreh muboh, tacok boh, ataupun tabeuet ukeue. Bak pisang lheueh muboh. Tacok parang lé geutanyoe, takoh boh jih. Nyan hana payah samprot, maté keudroe. Nyan ngon kan cingieng, nyang ka imudeb jih lagée nyan. Hana bak pisang muboh dua goe jih. Tiga lagée muboh. Nah. Asai ka lheueh muboh, ka lheueh tacok boh ilée geutanyoe. Jih ka ilakée idéh. Nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, peue meunyoe tacok intan nyan. Ha, meunyoe tabanding-banding lé geutanyoe. Seolah-olah ikheun lé bak pisang, lôn adak kapoh maté ku han maté ku ilée. Meunyoe gohlom kubi manfaat keu awak droe keuh, lôn hana akan kuminah inoe bak teumpat nyoe. Lôn akan lôn minah di saat lôn ka lheueh lôn bi sesuatu keupada ureuëng droe. Lheueh ijok boh geutanyoe, maka iji lakée iji. Paling tidak nyoe tapeugah droe lagée bak pisang hanjeuet. Bèk lagée bak jeulatang. Meuilanya ko. Dan udeb lam donya nyoe, geutanyoe meunyoe peureulée beupanyang umu, paling kureueng peugah droe lagée kura-kura. Binatang kura-kura. Ha, nyang na brôk ie raya, nyang kreueh. I kura-kura jih nyan meunyoe teukeudi ka ikira droe bahaya, icok ulée keutho dalam. Iduek aju. Nyan tasungkit han teuhah, barangkapeue tapeulaku han beukah. Ha. Lé makhluk laén iteumanyong, "Ikah kura-kura pakon meunan lé? Hana beumasyarakat sagai ko. Ata kana masalah ikah ka meusob lam grup." Ijaweueb, "Lôn hai kuroh buet gob." Kan hanjeuet meunan tanyoe udeb lam gampông, tanyoe udeb lam kawan ramé. Tanyoe harus ambil andil dengan masyarakat. Ilôn nyang ka pakat jak kujak, tapi meunyoe teukeudi ka le that masalah, ilôn kuatré. Nyang keu ikah lagée nyang kacok tikam nyoe, ubena ureuëng nyang na lam donya nyoe, ubena makhluk nyang na lam donya nyoe, gadôh diupan kah. Nyang keu inan beda awak kah ngon lôn. Na ka tukon lôn panyang umu ku, hana le that kuroh buet gob. Ya awak kah gadôh ka seutôt-seutôt buet lôn, meuninggai keu bak kadang. Nyan iktibar daripada ilmu alam, meunanlah kira-kira. Sesungguhnya Allah neupeugah bak geutanyoe, "Huwallahu khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Nyoe nyang neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe dalam mukadimah. Hidup ini tak lama. Cuman sebentar sahaja. Tetapi hidup yang singkat akan sangat bermakna bagi orang yang tahu maknanya. Tanyoe pajan lahé hana tatujan, pajan maté Allah Taala yang tentukan. Tetapi ingat, hadir ke dunia bukan semata-mata hanya untuk pelampiasan belaka. Ada pertanggungjawaban baik di dunia, hari kematian, dan juga persidangan yang sebenarnya nanti akan dibuka oleh Allah di Yaumil Mahsyar kelak. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Hai manusia, Lôn nyang peugét maté dan Lôn nyang ciptakan udeb." Untuk apa Allah menciptakan kematian dan kehidupan? Jawabannya, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Hidup dan mati adalah cobaan. Supaya kalian, kata Allah, bisa mempersiapkan amal kebaikan yang lebih sempurna. Hana maén-maén. Peue bang ka maté ka selesai masalah. Hana. Maté, ya, sambung masalah. Geutanyoe hadir dalam dunia siat. Jadi, bék tapeumeukarat droe teuh. Masalah siat lam donya meuikat uroe kiamat selama-lamanya. Kita hadir ke dunia bukan untuk tidak kembali ke akhirat, bukan untuk selama-lamanya di dunia. Hadir di dunia hanya sementara, tapi engkau akan abadi di akhirat sana. Na ureuëng tanyong jameun. Nah. Bak Saidina Umar, "Wahai khalifah, meunyoe meunurot droeneuh, soe mangat jeuet keu keulidée ngon jeuet keu ureuëng? Soe hayeue jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu keulidée?" Kheun ureuëng bak Saidina Umar. Tanyong lé Saidina Umar, "Peue ka meunan tanyong?" Nyang keu nyan peurtanyaan lôn. Geubalek tanyong lé Saidina Umar, "Meunyoe meunurot droeneuh kiban?" Neujaweueb lé ureuëng nyan, "Meunyoe meunurot lôn mangat jeuet keu keulidée that." "Pakon mangat jeuet keu keulidée?" "Meunyoe jeuet keu keulidée, lheueh taudeb siat sahoe, maté habéh urosan. Uroe kiamat lé geutanyoe hana peusoalan. Meunyoe meunurot droeneuh pakriban?" Neujaweueb lé Saidina Umar, "Meunyoe meunurot lôn, meunurot ureuëng tanyong. Meunyoe ureuëng siteungoh keulidée, mangat jeuet keu keulidée. Tapi meunyoe ureuëng memang ureuëng, nyan mangat jeuet keu ureuëng. Pakon? Keulidée hana jitu'oh rasa nikmat syeuruga." Allah neupeugah bak geutanyoe. Neuyue peugah melalui lidah yang mulia, melalui baginda Rasulullah jameun. "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Dunia Allah ciptakan untukmu, sedangkan kamu diciptakan untuk akhirat. Nyan inan beda tanyoe ngon gob. Beda tanyoe deungon makhluk laén, pat beda ureuëng ngon keulidée, pat beda ureuëng deungon binatang nyang na lam laôt, pat beda tanyoe deungon makhluk nyang laén, jiôh that beda. Kita dunia, mereka juga dunia. Apapun yang ada di dunia, maka itu dunia. Tapi ada istimewanya dunia yang namanya manusia. Karena geutanyoe bahagian daripada dunia, geupeuna donya-donya lé Allah Taala. Nyang beda jih peue? Dunia Allah ciptakan untukmu. Dunia Allah Taala ciptakan untukmu, sedangkan kamu diciptakan untuk akhirat. Tanyoe lahé di inoe donya, tapi udeb tanyoe uroe kiamat nyoe. Beda dengan makhluk lain, uroe kiamat selesai masalah. Begitu persidangan, maka semuanya terselesaikan sebelum Allah menampakkan syurga dan neraka. Sedangkan manusia, hidupnya kalau tidak di syurga, ya pasti ada di neraka. Tanyoe na tanggong jaweueb. Maka persoalan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, dari uroe-uroe nyan ka tapeugah, tanyoe meunyoe meungingat sejarah nyang ada di pulo nyang mulia nyoe. Dan lôn juga ata nyan lôn deungoe pasti bak sebahagian masyarakat geutanyoe nyang na di sinoe. Bak syedara-syedara tanyoe ureuëng awai-awai. Kadang até meureumpok-meureumpok dan bahkan até lôn jak baroesa juga na lôn deungoe. Kalau Allah tidak menjaga ini tempat, yudabbirul amra baina samawati wal ard, kan tempat tanyoe tok dalam penjagaan Allah. Allah telah memastikan dunia ini kapan akan dihilangkan untuk selama-lamanya. Dari phon geucipta donya lé Allah Taala ka neupeugét atoran, sampai ngon kiamat atoran nyan hana beurubah, teutap bak Allah. Barô jih watée masa peunjajah, geutanyoe pih hana teusoe peusalah. Pakon meunoe keujadian nanggroe geutanyoe? Pakon ilée hana ureuëng nyang bangkit? Tanyong keudroe tatanyong-tanyong nyan, geutanyoe nyang tukang tanyong peue hana reuncana bangkit? Adakah geutanyoe tidak mampu? Keupeue tatanyong bak gob? Keupeue tatanyong bak ureuëng laén? Geutanyoe juga sebahagian, bahagian daripada orang yang akan menyelamatkan ataupun menghancurkan. Dunia ini akan indah kalau seandainya diurus oleh orang-orang yang tidak bermasalah dengan Allah. Dunia ini akan hancur bila seandainya, arti hancur peue? Arti geukheun hancur kon hana péng na nanggroe, péng na geutan. Kaya na tapi seungsara, hana tateupeue rasa bahagia geutanyoe. Péng miliaran dalam jaroe, tapi udeb geutanyoe leubeh daripada ureuëng nyang papa. Keupeue teuma tanyoe? Maka nyoe saban nyoe barô jih. Di saat selesai penjajahan Jepang, Jepang ingin menenggelamkan Sabang untuk selama-lamanya. Nyang lôn pat lôn deungoe tanyoe dari ureuëng inoe Sabang. Nyoe ngon kon, lôn pih hana muphom neubantah. Nyang beutôi pakiban, sabab tanyoe teungoh tapeusapat-peusapat sejarah. Ngat bangkit geutanyoe di masa yang akan datang. Ka lheueh diikat bom jameun. Nyoe ka lheueh diikat bom jameun mantap bom nyan. Watée Jepang teubiet reuncana ineuk peubeureutoh, lam lah. Beureutoh. Tapi pakon hana beureutoh, hana geuidhin lé Allah. Pakon hana geuidhin lé Allah, di situlah Allah Taala Maha Bijaksana. Peue teuma na teuma inoe Sabang nyoe, na sesuatu. Meunan cit bak teumpat-teumpat laén ada sesuatu yang memang sesuatu nyan neuboh yum lé Allah. Nyang teuh nyang na yum bak Allah. Donya nyoe sebenarnya hana harga bak Allah Taala. Allah menciptakan dunia hanya untuk dihinakan. Ata-ata Allah Taala peugét, tapi neupeugét keu contoh hina. Dalam hadis Rasulullah, "Ad-dunya mal'unun wa ma fiha mal'unatun." Dunia sesuatu yang dihinakan Allah, dan yang ada dalam dunia, kalau seandainya bersifat dunia semata-mata, juga dalam penghinaan untuk selama-lamanya. Hana nyang yum. Neupeugah oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Neupeugah oleh Malik bin Dinar dan juga para aulia-aulia ureuëng-ureuëng awai. Peue neupeugah? Andai kata dunia ini Allah ciptakan dari emas, tapi emas itu akan hilang. Dan Allah menciptakan akhirat daripada perunggu, tetapi perunggu itu akan abadi. Mana yang akan engkau pilih? Geutanyong bak geutanyoe. Teukeudi meunyoe donya nyoe neupeugét lé Allah dari méuh intan dan berlian, tapi méuh intan berlian nyan hana treb, lheueh nyan ka gadôh. Sedangkan akhirat neupeugét lé Allah Taala dari perak ataupun daripada perunggu yang memang hana harga dalam dunia. Dan yang menghargakan emas lebih mahal daripada perak, soe? Tanyoe kah? Keupeue lé meucéh mé-mé jeulamé nyan méuh? Pakon hanjeuet tamé ju meuteue teuka di perak-perak mantong? Soe nyang peugah peraturan nyan? Sehingga méuh nyoe na yum, soe tukang boh yum? Hai nyang peugét harga nyan keuheundak Allah Taala bak geutanyoe manusia. Man pat beda méuh ngon perak. Inoe meunoe meuteutampakat ju ramé-ramé. Seluruh donya tampakat ju keudeh, tapeumurah méuh, tapeumahai perak. Kan jeuet? Jeuet. Keputusan bak geutanyoe uroe nyoe. Tapeugét pengumuman ju, mulai singoh beungoh meuh hana lagot lé. Nyang meuhai beusoe. Jadi, soe-soe nyang meukawen, mé meuh ju babah sapo. Nyan nyang menghargakan nyan geutanyoe. Tetapi semuanya sudah ada dalam kehendak Allah. Teukeudi geuyue piléh bak geutanyoe, na meuh hana treb gadôh. Na perak ataupun tanoh. Adakala benda yang tidak begitu berharga bak geutanyoe lawét nyoe, tapi dia itu akan abadi. Nyan teuh tapiléh lé geutanyoe. Peue tapiléh meuh nyang gadôh ataupun tapiléh perak akan tinggai selama-lamanya. Orang yang cerdas, dia akan menjawab, "Lebih baik saya memiliki perak akan sempurna pemilikannya daripada saya memiliki emas yang banyak, tetapi tak lama dia akan sirna." Ka meunan? Teukeudi donya dari meuh, akhirat dari perak. Donya fana, akhirat abadi. Wajéb cok nyang abadi, walaupun na donya nyang leubeh meuhai inoe dalam donya. Karena nyang tamudeb lé geutanyoe uroe nyoe kon untuk dunia. Kita hidup untuk akhirat. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Engkau diciptakan untuk akhirat. Apa yang telah kita persiapkan sekarang untuk akhirat geutanyoe singoh. Masalah nyang na bak geutanyoe inoe uroe nyoe. Meunyoe gadoh tameupeusalah-peusalah han seuleusai. Dan han pakat mandum. Hase pih tamupakat mandum. Artinya uroe nyoe, taci peubuet nyang ka pakat, taci musyawarah keulai nyang mantong gohlom sepakat. Wa'mal mattafaqna, watruk makhtalafna. Yang sudah kita sepakati, jalani sekarang. Yang belum sepakat, kita musyawarahkan ulang. Pat nyang hana pakat, kubah ilée tamusyawarah lom. Nyang ka pakat, putra. Hai pakat geutanyoe uroe nyoe udeb lam donya beu aman, watée maté beuseulamat iman, watée uroe kiamat singoh, geutanyoe bék jeuet keupada makhluk nyang binasa. Mai tanyoe tameurusan ngon lagée nyoe. Ilôn lôn peugah-peugah aju ilée. Masalah nyoe ngon kon tapeugah lé geutanyoe uroe nyoe, soe nyang peubuet, peubuet singoh. Sabab tanyoe pih hana treb teutinggai lam donya nyoe. Dan uroe nyoe teungku, po donya uroe nyoe geutanyoe. Nyang piléh peumimpin lawét nyoe kon ureuëng jameun, tanyoe. Berarti kon geutanyoe po donya kan? Geupeumilék bak geutanyoe lé Allah Taala siat. Yang melantik pemimpin, siapapun orang-orang yang sudah menjadi pimpinan sekarang, yang memilihnya siapa? Orang-orang yang ada pada masa sekarang. Ureuëng awai ka lheueh geupiléh sabe keudroe-droe geutanyoe manyak tanyoe. Hana tateupeue lé geutanyoe soe nyoe soe jih, karena tanyoe hana teudeungoe lom. Tapi uroe nyoe jatah geutanyoe. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Nyoe masa geutanyoe. Donya lagée na lam Quran. Tanyoe hana pat taubah nyan. Hana peue tajak program macam-macam. Taprogram meunoe, taprogram meudeh, peue ata bu geutanyoe donya nyan. Ata Allah geukeubah geuyue jaga bak geutanyoe. Reuloh buet geutanyoe, gét pih buet geutanyoe. Nyang jok Allah useuha bak geutanyoe. Lam Quran neukheun, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Dunia ini akan hancur dengan sebab ulah manusia. Hancur di darat, hancur di laut. Kerja siapa? Kitalah yang berusaha. Allah yang beri. Ka lagée nyan aturan Allah. Maka putra nyang seulamat inoe nyoe. Di Sabang nyoe, mandum daerah na sejarah hebat masing-masing. Ada keberkahannya masing-masing. Meunyoe bak geutanyoe inoe Sabang, nyang hebat antara laén, hai, Pulo Beulahdi. Kekuasaan Allah deuh bak mata tanyoe uroe nyoe. Soe lé nyang pula bak kayée na beulanga? Nyoe tanyoe tinggai di lam laôt. Masa lam laôt nyoe na uteuen? Nyan meunan teukeudi taneuk cok keu pikeran. Dan nyan kan haba bangai, haba jarang. Fa'tabiru li ulil absar. Nyang jeuet keu seujarah besar inoe bak geutanyoe. Ilôn kan, lôn peugah lom bak ureueng droe. Ilôn beureuh jih lôn deungoe-deungoe lôn nyang tan. Teukeudi na lôn jak-jak hana trok keunan bak watèe nyan. Lôn neupeugah lé ureueng nyoe, nyoe biya tajak u Sabang kali nyoe, beutrok keudeh bak asrama haji. Teukeupak lôn, pat asrama haji Sabang. Na, trok keudeh dudoe intat rot. Tajak beutrok lalu ki. Nyang beutôi ka peugah, nyoe. Jadi di keunoe duek-duek inoe ikeue nyoe. Ha, teungoh beungoh jih jak teuk tajak ureueng nyan. Ha, jak bak Raman, Pawang, ramé-ramé. Ha, ya hana keugiatan beutôi jak. Jak main-main. Lôn kalon keudroe, lôn simpan ata nyoe sampai trok uroe nyoe. Dan pat nyang lôn duek lôn peugah. Pada. Memangnya Aceh nyoe seuramoe Mekah. Seurambi Mekah pertama di Aceh adalah Sabang. Artinya, dari Sabang orang menginjak kakinya, akhirnya sampai ke pulau yang mulia, ke tempat yang sangat mulia, yaitu kota suci Mekah dan Madinah. Inan geuék kapai, hana hayeue. Dari India, dari Hong Kong, dari mana-mana, pat-pat nyang na ureueng Islam di Asia, peulapuhan haji Sabang. Nek tanyoe nyoe, nek tanyoe, nek tu tanyoe jameun nyang hana meutateupat pih pat jeurat geuh. Peue keu inoe Sabang ataupun pat-pat laén, nek geutanyoe teungku ureueng jaga, ureueng bibu, ureueng angkot ie, ureueng mita ie tabeue keu ureueng neuk jak u haji. Nek geutanyoe ureueng peusiab ie geupeuék lam kapai keu ureueng nyang ibadat. Pakon geutanyoe uroe nyoe sapeue tan pakat? Oh, nyan ureueng jameun. Nyang ka jeuet ureueng jameun lagèe nyan buet geumulia. Kalau kita ingin hidup mulia bahagia di dunia, maka kuncinya hanya satu. Persiapkan dirimu untuk mengikuti orang yang lebih duluan dari kamu, dan dia itu bukan orang yang berbuat masalah dengan Allah. Hase Jepang jak peugadôh Sabang. Dan juga ini peugadôh Indonesia secara seluruh, menyeluruh. Aceh wabil khusus. Transit haji di Sabang nyang teken kon Indonesia, Belanda. Lôn baca ngon mata droe lôn. Lôn kalon ngon mata tajak keunan. Teungoh beungoh tajak lom, tapoto lom. Ngat jeuet keu seujarah. Nyoe Sabang nyoe kon teumpat transit bulèe. Tempat transit orang-orang yang beribadah. Dudoe baru pakat pinah. Pinah keudeh u Banda Aceh. Krueng Raya, Pelabuhan Malahayati, dan pelabuhan-pelabuhan yang lain. Tapi sebelum merdekanya ini negara, Belanda mengakui, watèe geukirém surat lé Sultan Aceh jameun keu Sultan Turki, haji mantong inoe jak. Nyang ipageue laôt hai bi tamong jamaah haji Aceh. Jamaah haji Asia lé Belanda iseukongkol ngon Inggris, beungèh Sultan Turki geuboikot, geuneuse kerjasama antara negara Turki dengan awak Eropa, termasuk Inggris dan Belanda. Payah ilakèe meu'ah. Payah buka lom embarkasi haji nyang na i Sabang. Ipeugöt ulah jameun hase. Padum ribèe boh janazah inoe Sabang nyoe ureueng woe ibadat. Na tabileueng, meujeurat geutampat. Nyang ka jeuet lôn peugah uroe nyan meunoe, nyan haba bangai lôn. Lôn peugah ju bak droe lôn nyan haba bangai, nyan reuncana pura-pura lôn lumpoe nyan. Pakat ngon hana pakat bak geutanyoe nyang na di Iboh, sabab rupiah nyan woe keunoe Iboh. Pakat han. Tapeuudép lom geutanyoe ata nyan. Kan tapeuudép untuk jak haji. Soe keuneuk jak haji ngon jalur nyang ngon teuh lé? Kapai dah geutanyoe. Nyang pesawat tapakat jak pri, geupeugah mumang ke? Hana reumpok jak ureueng. Tapeugah dayah keudeh keunan peugah. Nyoe geutanyoe ureueng keureuja ureueng. Oh, nyoe han ramé lé trok ureueng bagi. Peugah han ramé, u Makkah ramé keu ureueng jak. Makkah ramé keu ureueng jak. U Madinah ramé keu ureueng jak. Teukeudi meunyoe tapeu-Islami lé geutanyoe, nyang trok adalah Islami. Kan bak geutanyoe mandum meunan. Dan semuanya mesti tunduk kepada daerah. Hana pih ureueng nyang ugal-ugalan. Bèk tapeusalah ureueng hana meuiman, ureueng hana Islam. Geutamong keunoe dengan pakaian tak sopan, kitalah yang mendukung mereka untuk tak sopan. Awaknyan na teumpat droe bak sagoe jih, bèk jak wit-wit, bèk macam-macam, bèk barang-barang kaho. Artinya na aturan adat nyang na inoe. Tanyoe hana tapaksa awaknyan, tapi ka tamong keunoe, nyoe gampông kamoe. Teukeudi meunyoe teukeudi hana trok ureueng nyan, hana trok mancanegara, hana kaya, man nèk geutanyoe pat nyang ka maté deuk jameun. Até lam rahim ma tabeureuji hana goe teuthèe lidah meupuwoe goe pajoh. Teutaéh lam pruet ma tabeureuji soe kirém makanan. Makanya ibu, peue kheun Syekh Abdul Qadir Jailani geupeugah bak geutanyoe, meunyoe hana tabaca lom, berarti tadeungoe malam nyoe. Dan na lam kitab nyang tapeugah na kitab empat ikeue teuk. Ar-rizqu maqsum. Neupeugah bak geutanyoe, ya ibna Adam, rizqul maqsum la yanqus wa la yazid. Falima syakka bima kana indallah. Hai manusia, neupeugah lagèe nyan. Nyang geupeuteuh geumulai phon teungoh geunaseuhat ureueng. Tanyoe tapeutik daripada naseuhat nyan. Man ék ilôb naseuhat nyan lam babah, lam até geutanyoe, tergantung geutanyoe. Tergantung geutanyoe. Tergantung ureueng peugah, tergantung ureueng deungoe. Kalau seandainya yang berbicara lidah, mungkin yang mendengar telinga. Tapi kalau berbicara karena doktrin hati ataupun iman, meunyoe yang berbicara hati, yang mendengar juga hati. Meunyoe até ureueng peugah ngon até ureueng deungoe jiôh, nyan han trok-trok bak tamuphom. Lagèe ureueng ka dawa na. Nan teuoh lé nan tameunangi ureueng dawa, hai buah na tanyoe pih ureueng dawa. Itanyoe até paki sabe keudroe-droe, tanyoe tamusu bibir raya ka. Tamutunyok-tunyok lam mata, tagilha-gilha taneuk, nyan até dawa. Ha, tatunyok-tunyok lam mata, tatilak sapai-sapai bajèe. Tamusu bibir raya. Ngon soe tapeugah haba? Ngon ureueng nyang teungoh tameudawa. Ureueng nyang teungoh tameudawa nyan pat geudong, ikeue geutanyoe. Mang keupeue raya that tamusu, padahai susu teuh. Ka tapeugah bacut-bacut dah. Sideuh tadeungoe, hai siang pai sampai geutanyoe, tapi ubé raya tapeugah. Ureueng aja kah, nyang ma kah, nyang pulan, nyang pulet, nyoe ubé raya tamusu. Di ureueng sampai geutanyoe pih até ibalah lé jih, leubeh raya su jih ngon su geutanyoe. Nyang tanyoe nyang na sampéng kan. Hireuen teuh. Pakon raya-raya that geumusu puok klo bantuan. Itanyoe sampéng, hai tadeungoe pih tatôb punyueng ureueng nyang meudawa. Na ureueng tanyong bak ureueng arif, kenapa orang kalau sedang marah, dia berbicaranya kasar dan dia berbicara besar-besar, bentak-bentak? Kenapa dia bicara santai-santai saja, pakon? Peugah haba bacut-bacut ju. Meudawa-meudawa aju, paké-paké aju. Tapi peugah haba bacut-bacut, bèk deungoe igoe. Ék jeuet teuma na? Han ka? Ha. Nan tukon pakon? Geujaweueb. Kalau ureueng droen tanyong, ureueng paki pakon raya-raya that geupeugah haba, padahai su-su bak geupeugah haba. Nyan teungoh geumeupaké. Pakon keujadian lagèe meunan? Sebenarnya tubuh mereka itu dekat. Yang jauh hatinya. Ya kan? Orang yang sedang marah, orang yang sedang bertikai, walaupun mereka dekat, sehingga akhirnya mereka mesti berbicara besar-besar, membentak, disebabkan bukan telinga mereka dengan mulut yang berbicara yang jauh, tapi hati mereka sudah terputus. Karena até han item lé meusyahara, kon lheueh buet badan anggota nyang paké. Tapi tidak terjadi hal yang lagée nyan bagi orang yang sedang jatuh cinta. Bagi ureuëng nyang udeb dalam cinta, udeb dalam bahagia, tanpa berbicara, senyum pun jadi jawaban yang sempurna. Ya kan? Tiga iklep mata nyang muphom. Lhée uroe theun. Nyan jawaban nyang ka meujanji timileuen nyang ka u likot. Ngon tiga iklep mata muphom, hana payah peugah haba. Kenapa? Karena hati cinta. Kalau hati sudah cinta, maka mulut tak perlu berbicara. Cukup dengan senyum-senyum saja. Nyoe ka hana pakam paké geutanyoe. Makanya lé ureuëng awai-awai nyoe mandum teungku geutanyoe. Nyang bék tapeugah ureuëng awai bangai. Han beureukat udeb tanyoe. Hana tatujan pajan Allah geucabut bahagia geutanyoe. Susah senang Allah simpan dalam hati. Hati yang tenang akan selalu merasa bahagia. Hati siapa yang tenang adalah hati yang dekat dengan Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Meunyoe teukeudi taneuk mulai, nyoe pulang pike bak ureuëng droen, soe nyang duek, soe nyang seumeubeuet, teuseurah. Nyoe ka tamulai lé bacut-bacut. Nyoe tanyoe, nyoe uroe nyoe taék beuet. Nyoe malam nyoe tanyoe taék beuet. Nyoe nyang ék-ék beuet malam nyoe, nyoe awak beuet-beuet jameun nyoe, mandum awak plueng-plueng dayah awai. Ka, Pak Rahmat? Awak peugala tong, peubloe kompor. Peubloe breueh, jak beudôh, jak maén. Awak teududoe, teududoe di roh tabeuet lom. Pakon? Na bibit. Na bibit ileumèe sajan. Na sesuatu dalam tuboh tanyoe. Maka mandum ureuëng Islam na daya. Ateueh nama ureuëng Islam nyang lahé keunoe dunia, keucuali meunyoe lawét nyoe hana that-that, sabab na ureuëng geupeulalé aneuëk ngon TikTok. Nyoe hana lé-lé keunoe, ha? Ngon TikTok saboh macam, nyang TikTok-TikTok nyang konten-konten goe hom lah. Ureuëng geupeuratéb aneuëk geuh uroe nyoe ka kon lé ngon la ilaha illallah. Ha, ngon barang-barang kapue ju asai aneuëk geulalé. Tapi mandum ureuëng Islam jameun, la ilaha illallah kalimah thayyibah beukai tamaté. Beuseuring taseubut kalimah nyan supaya teunang óh watée maté. Hai taseubut deungon lidah, Allah, Allah di dalam hati. Nyan geudoktrin dari phon lahé teuh. Geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Jangan engkau risaukan dengan pembahagian rezekimu di dunia. Allah telah membagi-bagikan semuanya. Jatah droen kamoe dub, jatah lôn kamoe dub. Seulama geutanyoe mantong jeuet dalam donya, na jatah geujok lé Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak akan pernah ada makhluk dalam dunia selama dia masih berada di sini, dia itu akan hilang daripada pembahagian rezeki yang telah Allah Taala tentukan. Kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, rezeki maksum, han kureueng, han gadôh, han leubeh, pakon geutanyoe ragu kepada Allah. Makanya, dalam udeb tanyoe nyoe itamong Iblih. Dalam udeb tanyoe nyoe itamong syaitan. Dalam udeb geutanyoe nyoe itamong nafsu. Dalam udeb geutanyoe nyoe dipengaruhi oleh keadaan. Padahal semua yang hadir ke dunia statusnya sama. Phon lahé geutanyoe donya sama. Karena manusia, yang namanya manusia lagée geutanyoe, tanyoe hana bisa tateurimong geutanyoe. Meunyoe han ék geutanyoe taikuti jiwa ataupun kehidupan orang-orang yang telah memilih jalan bahagia untuk akhirat sahaja. Meunyoe peureulée bahagia udeb lam donya, nan tujan lé gadôh susah lam donya. Pajan lé, hai mian tanyong bak lôn, ilôn kupeugah bak droeneuh. Eunteuk kutanyong bak droeneuh, droeneuh peugah bak lôn, sama teuh. Santôn, oh. Memang na pike lôn kuduek inoe ateueh kurusi nyoe ka beureh kutang hana cit. Sama teuh mandum. Nyoe tameupeugah-peugah supaya ngat na peringatan maséng-maséng. Lôn peugah bak droeneuh. Singoh meunyoe tuwoe lôn neupeugah bak lôn. Artinya, agama yang sebenarnya amar ma'ruf nahi mungkar mesti tersampaikan. Tidak boleh diam. Cara na bak geutanyoe. Maséng-maséng geutanyoe. Ada dakwah dengan lidah, ada dakwah dengan perbuatan. Jameun, ureuëng jameun bak masa Nabi, Nabi na neupeugét peperangan, tetapi ureuëng itamong Islam kon ngon gara-gara geuprang mandum. Banyak orang masuk Islam karena melihat teladannya kehidupan. Ureuëng Islam jameun na geumeudawa-dawa ngon. Meunyoe kheun na lôn deungoe ayah peugah haba lé, bina teuhai teuthô lé ureuëng nyang ramé-ramé. Meunyoe umpama lé ayah, ureuëng Aceh lawét nyoe peureuséh lagée manok nyang tasipreuk-preuk. Manok nyan ban tabuka geureupoh, iteubiet ju aneuëk lakoe peurumoh, jak kireueh ju keudroe maséng-maséng. Manok meunyoe tai kireueh keudroe, nyan kok ade keuhidupan. Ikireueh lé ma, ipiléh lé lakoe, ijok keu aneuëk, atai mita keudroe. Tapi, pantang tateubiet geutanyoe tasipreuk-preuk, nyan hana ureuëng nyang hana meunilai. Watée ka tasipreuk neukuat lé geutanyoe, nyan manok agam ikitôk aneuëk. Ureuëng Aceh nyang lagée nyan lé. Meunyoe teungoh geumita keudroe keu maséng-maséng, gak tiek aju pukat hana peue-peue. Tapi watée ka ibantu ituwah ka dawa. Asai ka trok bantuan ka karu. Peue teuladan game kok. Nyoe. Ha, tanyoe tabiat manok. Ha, göt. Takira aju lagée rai bacut-bacut. Nyang jok kon ureuëng, nyang jok Allah. Masalah ijok lé ureuëng nyang jok, tateurimong. Hana hak geutanyoe, hana jatah geutanyoe. Lagée nyan keuputusan Allah. Nyang dawa pakon. Tetapi karena manusia tidak bisa menerima keputusan nyang ka lheueh geujok lé Allah, ideungoe bisikan daripada syaitan, ideungoe bisikan daripada nafsu, akhirnya manusia itu jatuh di dalam perkara-perkara yang terlarang. Watée ka tatamong dalam perkara terlarang, hana bahagia lé geutanyoe. Nyoe ureuëng droen ureuëng kerja keras. Gaji ureuëng droen uroe nyoe kon rupiah, dolar. Karena harganya dolar. Hai gata awak tabang, oh. Ureuëng kaya hai tabang, oh. Gasien ngon hana gasien hi kaya. Teuhah kidée lé leuho. Beungoh, mang ka preman. Nyoe lagée putra. Kon sidroe sultan inoe tabang. Mandum sultan. Sultan mandum. Ka lagée nyan adat. Hana meu teubiet beungoh. Hana bri, hana ideh duek rot. Kop rilek deh. Tetapi kehidupan yang tenang, yang sebenarnya di saat geutanyoe dekat dengan Allah. Meunyoe tanyoe taneuk pareksa cara meudoa. Ureuëng jak dari jameun keunoe u Sabang, geujak u haji. Padum reutôh boh janazah dalam kapai nyang ajal geuhnyan teungoh geubeurangkat. Pat geutanong, ka hana geutiek lam laôt. Dari hana tatupat-tupat ureuëng geubeurangkat keunoe geujak, inoe transit. Inoe meurunoe manasik haji. Dudoe barô pinah keudeh u Banda Aceh. Teungku Chik di Anjong nyang peurunoe ureuëng manasik haji. Sigohlom Teungku Chik di Anjong, na ureuëng laén teungku nyang tukang peurunoe. Awai. Ureuëng-ureuëng nyang wafeuet, nyang syahid dalam perjalanan. Pakon takheun syahid, orang yang menyeberangi lautan, yang rencananya untuk beribadah. Ureuëng jak ibadat nyoe, geupeuhabéh péng geulingkeue laôt, nyawöng bak ujong ôk, gobnyan berjihad. Nilai jihad le teumpat, tamita ata haleue untuk tabi bu aneuk peurumoh, nyan jihad. Maté bak tamita ata haleue, syahid. Rata kitab meunan geutuléh. Karena peurintah mita ata haleue wajéb. Wa'kul halala. Wala ta'kulu haqqa ghairi, jangan engkau mengambil hak orang lain. Haram hukumnya. Janazah nyan geuseumanoe inoe, inoe geutanom. Peue keu geutanom lam pulo nyan, peue kana pulo nyan ataupun hana. Peue keu geutanom inoe, nyang kuburan ureuëng nyan, uroe nyoe tanyoe hana tateupat. Adab ureuëng nyang mantong udeb geuyue jaga tanyoe. Ngat bahagia geutanyoe. Maka meunyoe teukeudi pakat, pajan tagotong royong, tajak keunan. Royong peue? Tapeugah balée-balée lé saboh. Taék beuet sibuleuen sigoe keudroe teuh inan, tameuratéb-meuratéb keudroe teuma, malam pu tapeugah tinggai tacok pakat. Tapakat ureuëng ramé-ramé. Bot na, dumpeue na, tinggai tajak. Maghrib tajak ju keunan. Lheueh maghrib tasamadiyah, lheueh isya tabeuet siat. Óh lheueh tabeuzikir saat meunyoe pakat éh inan takalon tenda. Insya Allah beurkah nyoe akan trok lé. Tasambong lom, ureuëng woe idéh haji, ho rot geuwoe, rot noe teungku geuwoe. Woe teutap woe rot thot, transit ilée. Nyang sakét geuboh ubat, nyang meuninggai bak geuwoe tanoh suci, meuninggai bak teungoh laôt, nyan inan geupeugöt kuburan. Soe nyang meuninggai nyan? Ureuëng nyang woe jak peubuet rukon haji. Beda that ngon ureuëng-ureuëng uroe nyoe. Han beureukat, beureukat. Nang ka jeuet i Jepang bangai watée ineuk peulham hana idin bak Allah. Tsunami aman. Kan geutanyoe teungku jaga. Tanyoe dalam penjagaan Allah dan Allah na nyang geujaga keudroe. Untuk geupeuleumah kekuasaan Allah. Meunyoe teukeudi pakat taduek tamusyawarah. Kayée tigana nyang pat. Tinggai taplah bacut. Tapeugah ju balée-balée na. Meunyoe tapeugah keu dayah hana hék lé, lôn kalau kujak kuang nyang hana hék lé peugah dayah. Bilék kana asrama haji, tinggai tagantoe pintoe. Dan dai dua ureuëng tapi meuruwa lé. Meuruwa pi ubé geutanyoe mati dah. Aneuk miet nyang keunan takubah, aneuk miet beuet inan takubah. Peraturan hana payah. Miet hai kadang kalangoe keudroe. Lheueh tatiek inan, rencana lakée woe, miet hai kalangoe, langoe aju. Man nyan pajan teujadi bak geutanyoe. Hawa tatunggu. Ija ureuëng iék feri, kaya main tok. Nyang lagée gurée peugah bunoe nyang musafir, geutanyoe teungoh tamusafir bak akhirat. Kita sedang berjalan menuju akhirat. Persiapkan amal. Persiapkan bekal. Supaya geutanyoe seulamat. Udeb lam donya nyoe hana treb. Ha, nyang ka uroe nyan ka tapeugah, rencana di uroe nyan lheueh puasa. Lheueh puasa lôn jak, tadong inoe meusigoe minggu. Ha, taci duek, taci peugah-peugah haba, taci musyawarah ilée ngon ureuëng lingka, kiban pakat. Hai lôn rasa bak ureuëng droen pakat. Tateupeue pakat, malam nyoe tapakat duek-duek siat na jak aju. Mau deh. Geutanyoe hana tatam ureuëng laén. Cuman kita menyampaikan, terkadang-kadang ada penyampaian yang bersifatnya dengan perbuatan. Kiban cara lé tapeugah ngon ideungoe lé ureuëng ataupun ngon geupatéh lé ureuëng meuteumeunan tatanyong. Nyan tatanyong kiban cara. Na cara. Ha? Watée tapeugah ngat bagah geuteurimong, geutanyoe payah tamiliki lé. Nyoe mandum tanyoe pendakwah. Artinya, semua orang Islam khalifah. Orang beriman itu khalifah. Tugas menurut kekuatan, menurut yang diberi oleh Allah. Intinya, seorang yang ingin menyampaikan dakwah yang disampaikan oleh Rasulullah, maka kita wajib memiliki siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Meunyoe nyoe ka tamiliki lé geutanyoe, tasampaikan kebenaran, tanyoe na siddiq. Siddiq itu banyak nilainya ataupun banyak sudut pandangnya. Ada siddiq, siddiq itu artinya benar. Arti takheun benar, benar pada ucapan, benar pada kehidupan, benar pembawaan. Sampai trok bak até teubeutôi. Jangan lain di mulut, lain di hati. Nabi watée neusampaikan dakwah, iteurimong lé ureuëng meureutôh-reutôh ribée droe. Pakon? Karena Nabi punya sifat siddiq. Siddiq nyang na bak Nabi nyan abadi. Lheueh tasampaikan ureuëng hana geutem teurimong, nyan hana salah lé geutanyoe. Nyang salah meunyoe hana tasampaikan. Siddiq, tabligh, sampaikan kebenaran. Sampaikan yang namanya sesuatu yang geularang lé Allah. Pakon geuyue peutrok amar ma'ruf nahi mungkar? Karena letak ridha Allah, Allah menyimpankan ridha pada amar ma'ruf dan Allah menyimpankan murka pada yang dilarang. Ridha illah maktumun fima amarah, wa sukhtullah maktumun fima nahahu. Allah menyembunyikan ridha pada semua yang telah diperintahkan Allah. Di situ ada nilai ridha. Tanyoe hana tateupat pat ridha Allah. Beungéh Allah juga tanyoe hana tateupat. Pat beungéh Allah? Allah menyembunyikan marahnya, azab Allah tersembunyi pada segala perbuatan yang geularang lé Allah. Hana taturi ata nyang geularang teuh watée tanyoe peubuet, Allah hana geu-eu lé geutanyoe. Kadang ridha Allah Taala kan bak tapinah sidom nyang glah kupi. Na saboh sidom rhot lam glah kupi. Meunyoe ureuëng brok até geucok-cok. Mak bagah meuti na meuho taju. Aka teupungo ié lôn kaya jép ié krueng. Nyan thanteun ureuëng nyang ngon sidom. Sidom rhot lam glah kupi, meunyoe tabandeng bak jih, nyoe glah nyoe lagée mon tuha. Hai teungoh-teungoh. Pat beda sidom ngon ureuëng? Hana beda, mandua makhluk Allah. Bak sidom glah kupi nyan mon geuruhut. Hai teungoh-teungoh. Tanyoe ureuëng, geuyue cok beurangkapeue, geuyue cungke sidom, geuyue peuteubiet u luwa. Geuyue bayangkan ngat roh tapeubuet. Nyan sidom nyan makhluk Allah, geuyue peuseulamat. Jih na keuhidupan cit, na aneuk, na peurumoh cit. Geutanyoe cit. Geuyue ingat, meunyoe tanyoe rhot lam mon hana soe peuteungoh, maté teuh. Weueh teupuhan, weueh teuka. Uroe nyoe tapeuteungoh sidom, singoh Allah Taala akan geukirém ureuëng peuteungoh geutanyoe. Rhot sidom lam kulah manoe, nyan sama lagée rhot lam laôt nyan. Lagée tanyoe rhot lam laôt, meunyoe hana soe peuteungoh, maté teuh. Nyan kan hak atau ubit kah? Ka tacék. Kadang inan ridha Allah. Kadang bak tapinah hana batée bak jalan. Kadang-kadang bak tabi saleuem keu ureuëng. Sabab bi saleuem watée meureumpok sabe keudroe-droe geuyue kheun assalamualaikum. Nyan peurintah Allah melalui Rasulillah. Di saat bertemu, maka salinglah ucap keselamatan. Kadang-kadang Allah Taala geupeutamong tanyoe lam syeuruga, tabi saleuem keu gob. Kadang-kadang Allah Taala geupeutamong tanyoe lam neuraka gara-gara han tatem seuôt saleuem gob. Assalamualaikum, ka seuôt keudroe ka. Kiam nyan jih bi saleuem na keudroe. Kadang inan beungéh. Beungéh Allah Taala ka hana tateupat. Karena nilai ridha ini mahal. Maka tacuba tanyoe lakukan. Nyoe uroe nyoe tugaih geutanyoe. Ramé-ramé teuh, bacut-bacut sapo. Tameuripée-ripée. Hai biasa teuh, ramé ka jadeh tapeugah nyoe ka tatanyong pat péng. Péng nyan meunyoe tatanyong pat hana teupat. Leubeh-leubeh bak ureuëng kriet, nyan brat lom hana teupat. Nyan bak ureuëng kriet nyan hana teupat sagai-sagai. Sabe-sabe geuh nyan lakée bak gob. Ha. Bu teulai keu baju, ya geuh. Koi teuh gob. Ha, meunyoe kriet ka iduek nyang nampak kuat. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah. Neupike droeneuh, tapike lé geutanyoe peue kafé-kafé nyoe diam jih, ha. Kafé uroe malam iduek rapat imita péng. Pakon kafé nyoe cukup jai-jai péng lawét nyoe, tapeugah lé geutanyoe. Hana. Hana le, hana le that péng nyoe. Tadum teungoh péng nyoe. Dan péng bawah nyan péng nyoe cit. Tetapi awaknyan untuk dipancu Islam sekompak. Ipeuwajéb seutoran nyoe. Infak nyoe ipeuwajéb. Wa anfiqu innal ladzina kafaru yunfiqu. Meunyoe salah haba lom, Allah lam Quran neupeugah. Allah neubuka rahsia kafé, kafé akan selalu bekerja sama. Mereka akan mengumpulkan harta yang telah mereka miliki untuk menghancurkan Islam yang ka lheueh geuridha lé Allah Taala. Kafé na péng, tanyoe hana péng na. Nyan mandum na péng, hana le, hana péng le ngok. 10 ribèe sapo na péng sajan. Padum droe ureuëng Sabang nyoe, padum ribée droe masyarakat Sabang nyoe. Meunyoe mandum tanyoe kompak tameuseudeukah 10 ribée sapo, rumoh ureuëng gasien nyang na i Sabang, hana payah roh ureuëng laén nunggu jih tapeugah sabe keudroe-droe teuh. 10 ribée, sidroe teuh hana yum. 10 ribée sidroe teuh hana teupat pakai, meunyoe hareuga péng lawét nyoe. Teutapi meunyoe 10 ribée takali deungon 2 ribée, 200 ribée droe, padum ribée droe ureuëng inong Sabang? Na 20 ribée droe? Padum? 40 ribée leubeh ureuëng inong Sabang. Nan teuduek meurumpok péng nyang 10 ribée sapo, 400 juta. Sibuleuen na péng Sabang meuwét-wét 400 juta. Padum boh rumoh ureuëng, rumoh duafa lé? Padum boh rumoh lheueh, rumoh aneuk yatim nyang ka tiri? Han lheueh. Paleng-paleng habéh péng saboh rumoh 20 juta, takelola keudroe laju. Bék ajoe-ajoe bak ureuëng laén. Selesai. Tapi nyang tukang jak peusapat péng 10 ribée nyoe soe? Uroe nyoe gasien geutanyoe teungoh gasien gob. Tanyoe tapeugah, hai kèe meunyoe na trok kuju. Tapi meunyoe yue lakèe lam jai nyoe, han kujeuet. Pakon? Kan hai tanyoe droe tapi kriet. Hana jeuet. Maka jih kan, lam Quran, meunyoe tatem seutôt lam Quran mandum na jawaban. Perbandingan Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran kejadian Luqmanul Hakim jameun geunaseuhat aneuk. Peue kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya aqimis shalah." Hai aneuk meutuwah, hai aneuk lôn, boh jantong até lôn, na ka seumayang. Nyan yue seumayang aneuk, yue seumayang ngon, yue seumayang keuluwarga, kon peurintah barô, peurintah jameun. Nabi Ibrahim nyan sit geumeunoe. Tanyong-tanyong. Ngon teukeudi tatanyong kiban lé cara biar ngat bèk lé tinggai-tinggai seumayang, kiban cara aneuk peurumoh lôn beugeutem seumayang. Beuseuring tabaca doa. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yaumal yaqumul hisab. Nyan doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim meudoa berarti, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, jadikan aku orang yang selalu salat. Neupuruh lôn, ya Allah, ureuëng nyang jaga seumahyang beuteutap. "Wa min dzurriyyati," ya Allah, neupuruh aneuk-aneuk lôn beuitem seumayang, ya Allah. "Rabbana wa taqabbal du'a," ya Allah, neuteurimong lôn dan ahli keuluwarga lôn, óh watée kamoe meudoa bak Droe beuneutueng. Neupeuamphon desya lôn dan ureuëng syik lôn, ya Allah, teungoh óh watée uroe kiamat. Nabi Ibrahim geumeudoa beuteudong seumayang. Man Nabi Ibrahim boh na geuseumayang? Geuseumayang. Mangkeupeue sigoe meudoa lom? "Ud'uni astajib lakum," kata Allah. Menjalani perintah Allah, mendapati pahala. Ngon tabeuet jaroe takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeumudah rezeki lôn, ya Allah nyang haleue." Hana mudah rezeki, tanyoe ka mudah. Neupike mangat that ureuëng meudoa. Meusoe-soe ureuëng nyang roh meudoa ngku. Hana mandum ureuëng geutem meudoa. Pakon? Hana geupuruh lé Allah. Bék ilée meulakée meugeu-eu, meugeu-eu lé. Ata ka taneuk beuet jaroe geutanyoe hana roh kah teubiet-teubiet geuh. Kana tangieng ureuëng jak jeumaah seumeujid kah? Nyan lheueh seumayang jeumaah, "Assalamualaikum, assalamualaikum," sila jakrong teubiet ju. Pakon han geupreh doa beu treuk? Meuseu tapeugah geutanyoe i sampéng kan, hai bék ilée neuteubiet, taduek ilée tameuratéb siat tameudoa beu, kameudoa kah ju. Nyan ka tem ngon geuke beu. Hon neujak lé ka buet that ka neuduek ilée, bék ka tanyong nyan na ho keuneuk jak lé. Padahai ka geuteubiet u luwa geudang-dang rot luwa pipir kok rot. Meunyoe bit tamat bak jakrong, geusuet jakrong ngon luwa puntông geuteubiet. Nyang geuduek han lé lam seumeujid, pakon? Geuuse lé Allah. Na tateupeue nan droe di tanyoe reh. Cit tanyong secara pribadi, "Kenapa Engkau, ya Allah, tidak lagi memberi hak kepadaku?" Tanyoe hana roh taseumayang, tatanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn Islam, pakon hana bri keuseumpatan keu lôn, ya Allah, untuk kuseumayang? Teukeudi lôn salah, ya Allah, hana lôn teupat pat salah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Bék jeuet lôn manusia nyang durhaka, bék bangga geutanyoe deungon keusalahan." Ureuëng meudoa nyoe ureuëng geuyue lé Allah. Tajalani peurintah Allah, geutanyoe geubri pahala. Orang yang bahagia, adalah orang yang telah Allah Ta'ala izinkan untuk berdoa setiap saat kapan dia berhajat kepada Allah. Anda buat cara watèe meudoa-meudoa bak Allah, ka seunang geutanyoe. Lheueh taseumayang han troh tabeuet jaroe teungku BU. Pakon sombong that. Berarti geutanyoe tika meuiblih, peugah. Meunan keuh iblih di peulaku manusia, bacut-bacut. Na neuteu'oh iblih ipanco nyan. Cara iblih dipanco aneuk Adam, ipanco manusia, ipeujiôh ngon ileumèe agama. Cara iblih dipeungaroh manusia bèk teuingat keu Allah, ipeujiôh ngon ileumèe agama. Meunyoe ka jiôh ngon ileumèe, maté agama bak geutanyoe. Bil ilmi hayatul Islam. Ngon ileumèe udép agama. Jiôh ngon ileumèe, jiôh ngon agama. Artinya hana faham. Meurôh tapeubuet barang kapeue. Karena iblih iteupeue al-ilmu nurullah. Ileumèe nyoe adalah cahaya Allah. Cahaya Allah geukeubah dalam até ureueng-ureueng nyang beriman. Artinya, Allah memberi pemahaman. Ngon tameudoa ka geuridha lé Allah. Ka rôh tanyoe ureueng meudoa. Pajan geubri bahagia nyan hak Allah. Nyang peunteng ka rôh dilèe, ka jeuet. Nyoe tanyoe taya ék-ék beuet nyoe, meunyoe teukeudi kheun lôn, nyoe ék beuet geutanyoe nyoe, kon nyang mita malém. Kan untuk tajak peurunoe gob ilèe bagah-bagah that, meudroe teugohlom bèrèh. Nyang keujeuet dalam Al-Quran, Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuk, "Rabbij'alni muqimas shalah." Neuk, ka seumayang. Tanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, "Keupeue ayah neuk seumayang lôn?" Neuk, seumbahyang nyan hubungan gata deungon Allah. Ureueng nyang hana geuseumayang lé nyan ka putôh hubungan ngon Allah Taala. Naudzubillah min dzalik. Meunyoe ureueng hana geuseumayang, nyan hana lé urusan ngon Allah Taala. Ka gadôh kode etik seorang hamba yang menghambakan dirinya kepada Allah. Ureueng hana geuseumayang, nyan lagèe HP gadôh kartu. Hai teubiet nyan. Maka bahaya. Bak soe taneuk peugah urusan lam donya nyoe? Han seuleusai keu masalah lam donya nyoe. Oh, na cobaan dalam udép. Biasa angku cobaan dalam udép. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Memang Allah Taala geubri cobaan macam-macam. Keupeue geubri cobaan? Supaya geutanyoe ngat mau beramal yang saleh. Allah Taala teungoh geupeugah perlombaan dalam dunia nyoe. Masing-masing geutanyoe na hak ikot perlombaan. Ureueng kaya geuikot lomba sabe-sabe kaya geuh. Ureueng gasien sabe-sabe gasien geuh. Ureueng malém sabe-sabe malém geuh. Lé para pejabat sabe-sabe pejabat. Artinya apa? Berlombalah dengan titipan Allah supaya kamu menjadi orang yang mendapati pembelaan dari Allah. Ureueng gasien kan geumeutiga-tiga mupat, geumeutiga-tiga saba. Kan geuyue meutiga-tiga dengki. Ureueng kaya geuyue berlomba lé Allah Taala dengan kekayaan bela agama. Sabab nyang geujok nyoe geuyue peuseulamat agama mandum. Bacut-bacut sapo. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Saling tolong-menolong pada kebaikan. Na aneuk yatim nyang hana sapeue na, jih rencana ineuk beuet, taintat. Pakon nak beuet nyan, na péng balong. Oh, han sép lé péng tanyoe. Nyan ramé-ramé teuh pa. Na aneuk yatim inoe di Iboh, dua droe ineuk jak beuet meuteue. Ho jak beuet, ho nyang galak ai. Bèk neupuroh lôn ngon Rahman. Karena awak lôn awak jeunieng satu ku awak. Oh, ureueng droen kubileung ureueng, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 droe. 50 ribèe sapo. Sibuleuen 50 ribèe sapo tapeusapat péng. Na péng nunggu 800 juta. Tajok taweuek 400 ribèe sapo. Akhé jak beuet kah? Kan han gasien teuma seudeukah 50 ribèe. Alah pih tanyoe na péng teuh. Meujuta geubi péng lé Allah Taala tiep uroe. Malém jih singoh iwoe gampông iseumeubeuet. Pahala awai keu geutanyoe ku, sabab jih jak beuet ngon péng nyoe. Dia bisa berbuat ibadat karena pertolongan geutanyoe nyang geuyue jok lé Allah. Meunyoe sama-sama tameutem-tem, meunoe teungku cara bangkit Islam baroe jih. Nang keujeuet, peue lam Quran, Allah brat that geutekan, "Aqimis shalah wa'tuz zakah." Dirikan salat, bayarkan zakat. Até geukheun zakeuet harta kah? Han udép agama nyoe. Agama nyoe han udép ngon meunan-meunan. Nyoe meunyoe jadeh tapeudong dayah inong blaih nan, peureulèe péng. Pakon? Nyan biaya. Tapi semuanya akan ringan kalau seandainya kita menjadikan itu sebagai modal akhirat. Uroe nyoe kok meuhai péng bak geutanyoe. Pakon? Gohlom deuh apui nuraka. Meunyo deuh apui nuraka, mandum kacok kah ibu deh. Na kupeue ku ikei. Meunyo teukeudi gara-gara kaya tameuneuraka, kacok kaya-kaya keu kah. Tapi gura sit nyoe. Na ureueng ikheun, ikei asai kaya dan neuraka pih hana peue. Nyang gura. Iblih hai jeuet kheun meunan. Tapi ureueng watèe ka geuseutôt Iblih, beuhôi gobnyan ngon Iblih. Nyoe bahaya cit. Maka nyoe tajak beuet-beuet nyoe, nyoe tanyoe kon keu malém, jak peugadôh stres. Nyoe tanyoe kon ureueng stres. Cinta nyang bak pawang, na seunang dari bunoe beungoh tang teupot. Hana, hana keudong peugah, teuku telepon ilong pat nyoe. Nyoe biya nyoe teungoh lambot. Hon jak kuya intat ureueng lé siasat tapeugah haba lom. Berarti cukup susah. Nyan trok tanyoe meureumpok ngon lôn empat geupeugah, biya bèk nyoe hana kuduek lé, beukuat meunoe lé biu. Gét. Masalah nyan hana. Nyoe cinta nyang bagi ka puléh hék nibak bawah, nyoe ka. Idroeneuh, ilong hék kuci. Pat dari jini tajak teungoh malam, meuteungeut teugalak. Idroe kujak keunoe malam nyoe ka guna sanggup guna. Tapi meunyo tahe gohlom teuntèe teungeut, tapi teuntèe meuduek-duek lagèe nyoe. Ureueng droen lalén deungoe balok, ilong lalén kupeugah haba ngon droeneuh. Masalah ubé raya sapo, rencana itu teuneuk putôh laôt teungoh beungoh pajan tho. Nyoe rencana nyoe ubé raya, rencana teuku deungoe, rencana nyoe ti program ukeue nyoe proposal macam tu nyang paih beuna tutoe langsong keu rupiah. Nyan lumpoe. Man meunyoe nyan rencana soe nyang han stres, hana teuh pungo dum nyang bi dapat that. Tapi malam nyoe stres nyan gadôh lé siat. Pakon, idroen lalén deungoe talông, ilông lalén kudeungoe kupeugah haba ngon droen. Meunyoe pakat meususah-susah, susah lông. Idroen lhèe boh aneuk di rumoh, keu 300 kubah. Susah-susah lông. Idroen mungkin 200 ribèe ka sép untuk hari-hari. Ilông han sép. Jai sabab. Tamai mandum. Hana sie aneuk miet nyang na mak na ayah di hidayah, sabab meulawok-lawok inan. Tapi meunyo ka trok hidayah kan saban mandum. Teungoh tabeuet, taduek, tapeugah tanyoe, baru tadeungoe ata masalah agama, gadôh beuban nyang na dalam dada. Paki meunyo tatem peubuet lagèe geuyue lé Allah Taala. Lagèe lam syeuruga udép. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Aulia Allah tidak pernah merasa takut dan gundah untuk berada di dunia. Kenapa? Karena mereka tahu dunia bukan yang sebenarnya. Udép aulia nyang keujeuet bahagia geuh, udép lam donya, tapi pikiran keu akhirat. Putra nyang na inoe donya, geukeubah keu uroe kiamat. Selesai. Susah tanyoe lam donya, bunoe keunan tatanyong, pajan ilèe gadôh ngat teugadôh susah lam donya. Meunyoe udép lam donya, gadôh tapike keu donya, nyan hana uroe nyang hana susah. Tapi, meunyoe óh watèe udép lam donya, tapike keu akhirat, inoe tapindah donya, inoe laju bahagia geutanyoe, hana geupeusingoh lé Allah. Nyoe tanyoe nyang duek teubalée nyoe sama lagée eungkôt lam laôt nyan. Hana beda tanyoe ngon eungkôt. Eungkôt udeb lam ié, tanyoe udeb di darat. Ngieng tabalek teumpat mandua meuti. Ya. Eungkôt hana idong-dong lam laôt. Na ho saja ijak tiep uroe. Itamong kareueng nyoe, ilôb kareueng jih. Pakon hai éh ju inan. Ho ijak lé eungkôt uroe-uroe malam. Hana éh-éh uroe-uroe malam. Ho ijak, ijak seutôt ie. Ka wajar jih eungkôt. Mai tanyoe udeb lam donya kan kon lagée eungkôt. Tanyoe nyoe udeb lam donya, peue tamita donya, donya sikeue teuh. Tajak keudeh donya, tajak keudeh donya, tajak keudeh donya. Ho nyang tajak donya. Meunyoe ka tateupeue droe lam donya, jok aju inan. Allah Taala ka lheueh geubri jaminan. Nyang ka geujamin lé Allah Taala hana teurimong. Meutamita ata droe teuh. Hana geujok ata nyan lé Allah. Maka taci cuba geutanyoe berbenah diri. Bacut-bacut. Pelan pasti. Pasti geutanyoe akan menjadi orang-orang yang melangkah dengan penuh kesenangan dan kebahagiaan untuk mendapati cobaan yang sebenarnya. Cobaan terakhir dalam dunia nyoe mati. Nabi tanyoe Nabi Muhammad geukheun bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bishalah." Hai Abu Hurairah, neupeugah bak keuluwarga droeneuh yue seumayang. Peue keuluwarga Abu Hurairah hana geuseumayang? Geuseumayang. Man pakon cit? Nabi geusampaikan amar ma'ruf. Sabe-sabe payah peugah ata nyan. Itanyoe hai peugah lé, tuléh aju inan ikeue seumeujid, ka lheueh seumayang gohlom. Iro keurumpok baca tanyoe keureuja keunan, keurumpok nyan soe tuléh nyan. Alhamdulillah, ureuëng tuléh nyan na pahala geuh, ureuëng baca meudueb jantong geuh. Ka lheueh seumayang gohlom, iro kukheun latih gohlom. Memang gohlom. Nyan tulisan-tulisan lagée meunan, nyan dakwah. Makanya tanyoe nyang na geubri media saboh sapo lé Allah Taala nyang na geubri HP. Bèk tafoto nyang keungkeut. Bèk tatuléh nyang hana peureulèe. Soe nyang baca-baca keudeh. Hana ipatéh lé ureueng nyoe, ipatéh lé ureueng laén. Nyang peunteng lé geutanyoe na roh teuh. Jadi aneuk Luqmanul Hakim watèe geutanyong bak ayah geuh, "Ayah, keupeue seumayang lôn lé sabe-sabe?" Neuk, sembahyang nyan antara hubungan gata dengan Allah. Dekatkan dirimu kepada Allah dengan cara melakukan salat. Peugah barangkapeue neuk bak Allah Taala ngon seumayang. Nyan itu peuet laporan. Seumayang siuroe simalam lima watèe peuet laporan bak Allah Taala. Pakon jeuet seumayang tanyoe siuroe simalam lima watèe? Nyan kompas kehidupan. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, nyan putôh sinyal. Nyang keujeuet suboh sigohlom teubiet beurangkaho, hadap kiblat lé. Pujuk droe bak Allah. Keunan geupeusarat, geupeuhadap kiblat. Kon Allah Taala blah barat, memang gai lom meunteuk. Nyang pakon lé seumayang keu barat, Allah Taala na geubinah-binah bak that. Inoe geutanyoe taseumayang keu barat, tapi awak nyang na idéh Meukah nyan ya ihadap Ka'bah, kadang keu timu, kadang keu barô. Pakon inan, inan geupeutabiat lé Allah Taala, inan geupeusunnah lé Allah. Han trok bak pikeran geutanyoe tateurimong nyang kana jih mantong, hana geuyue pareksa brat-brat that pih. Lagèe masalah Isra Mi'raj nyan. Nabi na geuék keudéh u langèt, ngon peue geuék, bueng geuék, geuék geuh. Ngon burak, pajan trok, jaén trok, trok i. Ka lheueh geujak, ka lheueh geuwoe. Kiban cara geuék padum minèt, padum trép ipe. Hana ngon pareksa. Pakon? Nan binatang nyang Nabi ék, burak. Burak nyan peue makna? Gambaran kilat. Kilat nyan sigoe blét gadôh. Mang kiban cara geumumat, na geupakèk sabuk pengaman, mumang ureueng tanyoe. Ang thang el hertu dia tanya. Hana tanyong nya tanyong. Iman mantong beukan bèk lé that peue teumanyong. Sabab na nyang geuyue teumanyong geuyue pareksa, na nyang hana geuyue pareksa geuyue tafwid ata nyan bak Allah. Biasa mantong. Seubeutôi jih udép nyoe rilek, bèk tapeususah. Islam memberi ketenangan. Pakon geutanyoe hana tenang-tenang? Karena han tatueng Islam. Ureueng nyang plueng bak Islam nyan hana bahagia uroe malam. Ha. Dudoe geupeugah, neuk meunyo ka lheueh taseumayang, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Nya, meunyo gata ka lheueh taseumayang, udép lam donya neuk dua macam. Na hablum minallah, na hablum minannas. Hablum minallah, seumayang neuk, ibadat keu Allah. Hablum minannas, tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Han tatép, dosa teuh. Teutap peugah tanyoe nyan hana urusan lôn. Nyan hai kupike lôn trok keunan, na ureueng laén, kon tugaih lôn. Kon lôn ureueng tuha inoe gampông nyoe. Putra sidroe, layé. Kon tuha, hanjeuet keu bijéh. Islam nyoe kan, tapeugah dia. Ubé mampu droe teuh. Kiban-kiban nyang mampu, oh, han mampu tapeugah ngon babah, peugah ngon buet. Kiban ngon buet. Pakai pakaian nyang meusopan. Nyan gura deh. Bunoe na kupeugah bunoe inan. Ureueng Islam geukeurija bak Cina, paneuk luweue ureueng Islam ngon Cina nyang protokol. Barô pura-pura keurija bak Cina, gobnyan ka jeuet keu Cina. Di Cina, euntak ngon singoh, han jeuet keu ureueng Islam. Cina-Cina nyang hana Islam. Ibeudôh bulée, ijak keunoe. I ureueng geutanyoe, ka lagée bulée. I bulée ka hantom ilakée kupiah bak geutanyoe. Kami kuthok kupiah kalah. Ka hantom ilakée jak krong bak geutanyoe. Itanyoe hawa teuh lagée jih. Inilah beda dunia dengan akhirat. Inilah beda kebajikan dengan kejahatan. Kejahatan akan tumbuh begitu gampang, sedangkan kebajikan akan tenggelam begitu saja. Nama dia hati awaknyan ijak keunoe? Kayak bloe bajée-bajée daster lé dua boh. Han, awak geutanyoe beulagée awaknyan. Ira kunyoe hireuen ku. Nabi Musa 30 thon geupajoh bu Fir'aun, meusigoe hana jeuet keu Fir'aun. Lé ureueng geutanyoe, barô geupura-pura rhah breuh Fir'aun, awai gobnyan jeuet keu Fir'aun ngon Fir'aun jih. Barô pura-pura. Nyoe lagée tapeugah bunoe. Cina peukeurija geutanyoe. Ijih tika Cina. Itanyoe kalau bidang bak suet, barô pinah-pinah barang. Teungoh beungoh, paneuk luweue awak keurija ngon Cina bibi. Berarti tanyoe galak that-that lagée gob. Seolah-olah bahagia. Pakon awaknyan hana dimeulumpoe bahagia lagée geutanyoe? Nyoe keukuatan nyoe nyoe gura. Maka jeuet bèk hireuen teuh. Donya meunyoe teukeudi hana peundamping jiwa bahaya. Inilah wasiat Rasulullah watèe Nabi ka neuneuk woe bak Allah. Oh, watèe Nabi lheueh neupeubuet haji wada, Nabi berpesan bak para sahabat, "Nyoe tanyoe lheueh tameurumpok inoe kali nyoe, ukeue mungkin geutanyoe akan berpisah untuk selama-lamanya." Nyan lheueh neuklik Abu Bakar, lheueh treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Abu Bakar lheueh geudeungoe nyan geuklik. Weueh that Abu Bakar. Lam kawan ramé neuthèe-thèe Abu Bakar nak klik lam kama. Karena Abu Bakar kan teupeue, agama ka sempurna, tugas Nabi Muhammad ka selesai. Berarti Nabi geuangkat lé Allah untuk membawa agama. Meunyoe agama ka selesai, berarti Nabi akan pulang begitu cepat, akan menghilang di depan mata. Geuklik Abu Bakar, weueh that peupisah ngon Rasulullah. Ureueng laén na teudepu teungoh bahagia-bahagia, ureueng laén teungoh khém-khém tu. Abu Bakar lisek. Watèe geusimak ata Nabi peugah, inilah kehebatan nyang na bak Abu Bakar, hana bak ureueng laén. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, teukeudi meunan Nabi lheueh lom, Abu Bakar jeuet keu Nabi. Mah hana lé. Walaupun dudoe beurasa ka meugah na lom. Nyan tai peugah peuman Nabi keudroe. Ha, Nabi neupeugah hana lé, hana lé Nabi lheueh lom. Meunyoe na Abu Bakar nyang jeuet keu Nabi. Artinya, begitu kuatnya keimanan nyang na bak Abu Bakar. Baru treun ayat, Nabi baru neubaca, Abu Bakar neumuphom, berarti hana treb lé tanyoe akan geutinggalkan lé Rasulullah. Neuklik Abu Bakar geutanyong, "Ya Rasul, beutôi droeneuh? Beutôi ya Rasulullah? Nyoe Rasulullah ka ragu lôn keu droeneuh, tapi lôn tanyong ka puas até lôn. Nyoe teuma Rasulullah, lheueh nyoe droeneuh akan lakèe idin berpisah dengan kamoe?" Pakon meunan tanyong lé Rasulullah, "Meunoe ya Rasulullah, tugaih droeneuh inoe ka neumé agama, tugaih droeneuh inoe ka neumé tauhid. Meunyoe Allah Taala ka geuteurimong peujuangan nyang neupeubuet lé droeneuh, nyang kamoe peubuet bersama droeneuh, berarti tugaih droeneuh ka selesai. Droeneuh ka selesai tugaih akan pensiun, berarti droeneuh akan woe bak Allah." Baru neutikui Rasulullah. Neuklik, "Sadaqta ya Abu Bakar, beutôi nyang droeneuh peugah." Baru geumoe laén. Lheueh neumoe nyan Nabi baru neupeugah di Padang Arafah, "Setelah tahun ini kita tidak akan bertemu untuk selama-lamanya." Hana bahagia keu ureueng lé watèe nyan. Geutanyoe bayang peue nyang akan teujadi uroe nyoe. Al-Islam gharibun, wa sayaudu ghariban. Islam pertama kali datang, tak ada orang yang mau menerima karena dianggap Islam ini sesuatu yang tidak menyenangkan. Dan pada suatu ketika, Islam akan dianggap janggal oleh orang-orang yang bersamanya padahal masih ada Islam. Kan le ureueng nyoe nyang tadeungoe kan, mupeue urusan kah mah, peue kah tok Islam, masalah desya lôn urusan lôn. Jameun teungku hana ureueng kheun meunan-meunan. Hana ureueng teujeuet kheun meunan. Meunyoe geupeubuet desya gak musöm lam lampôh jeurat keudeh. Na ureueng geumeu'en judi, u lampôh jeurat gak musöm, lam lampôh burông gak duek. Nyan lam seupôt lom geumeu'en, lé kiban cara deuh keu leumboi ho. Tapi trang mata geuh. Ha. Ureueng jameun, uroe nyoe hana bangga. Orang yang bangga dengan maksiat berbahaya bagi imannya. Tugaih tanyoe sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Nabi neupeugah, watèe Nabi ka trok u Madinah neubaca khutubah. Wasiat lôn keupada ureueng droen, lôn hana yo lôn, lheueh hana lé lôn ureueng droen han murtad. Kan jareueng-jareueng tanyoe tadeungoe ureueng balik agama kan. Treb-treb sigoe. Naudzubillah min dzalik, tapi nyan ka bahaya sit, kana ureueng geujeuet keubah agama, kana ureueng geujeuet boh iman. Tapi Nabi neupeugah, "Yang aku takutkan bukan kalian murtad. Yang paling aku takutkan kepada kalian, kalian akan dipengaruh oleh kehidupan dunia." Meunyoe kamoe pengaruh dengan dunia, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Dasar kejahatan disebabkan ingin memiliki dunia sepenuhnya. Ureueng watèe ka hawa geubeuna donya mandum sajan beukaya, nyan gobnyan haleue segala cara. Geutem khianati gob, bahkan teman sendiri menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan demi kebahagiaan. Geumeufitnah-fitnah, nyoe bahaya geupeugah Rasulullah. Nabi ka lheueh geupeuingat, tanyoe hai tem teuingat. Nabi neupeugah, "Lôn lôn jak woe, taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Lôn lôn jak woe. Tapi bèk yo neuh. Na lôn keubah pusaka keu ureueng droen, kon harta, kon intan, kon berlian, kon permata. Karena itu tidak ada harga. Yang paling berharga aku berikan kepada kalian. Peue nyan ya Rasulullah? Aku simpankan kepada kalian Al-Quran dan hadis. Berpegang teguhlah kepada keduanya, kalian tidak akan tersesat untuk selama-lamanya. Al-Quran dan hadis, inilah yang kita bicarakan. Sesuatu yang terkumpul dalam ilmu agama. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ék seulamat geutanyoe maté-maté teuh, seulamat ngon han. Tatem peue han geutanyoe uroe nyoe tameurunoe ilmu agama. Meunyoe tatem meurunoe ilmu agama, insya Allah agama akan sajan geutanyoe. Wa bil jahli mawatul Islam. Meninggalkan menuntut ilmu agama, maka persiapkan Islam akan menghilang dalam kehidupan geutanyoe. Meunyoe ka gadôh Islam, bahaya Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Pertahankan ilmu agama, insya Allah kita akan selamat selama-lamanya. Nyoe tugaih geutanyoe uroe nyoe ramé-ramé. Donya nyoe hana pat peuseulamat nyoe, karena kiamat. Nyang geuyue peuseulamat bak geutanyoe agama. Kiban cara tapeuseulamat? Ngon ilmu agama. Cara tapike ramé-ramé. Putra yang mampu geutanyoe berikan, maka berikan. Yang penting, bék rôh tanyoe orang-orang yang menghancurkan Islam. Bék tapeuhina Islam nyoe. Dengan segala macam tulisan, ungkapan, pakaian, sikap, pergaulan, jangan melecehkan Islam. Semoga duek geutanyoe uroe nyoe jeuet tacok saboh keusimpulan di ateueh nyang neupeugah dalam kitab nyang mulia nyoe, meunyoe masalah persoalan udeb dalam dunia, persoalan susah udeb dalam dunia, sigohlom tanyoe rasakan, awai geurasakan lé Rasulullah. Bahkan nyang geukalon lé ureuëng nyang laén teuntang keuhidupan Rasulullah, teumasok salah seorang nyang dekat dengan Rasulullah adalah Saidina Umar. Sering Saidina Umar neuklik watée geukalon keuhidupan Rasulullah. Tapi Rasulullah bahagia. Nan teungoh geutanyoe, nan keujeuet bék susah-susah teungku deungon udeb gasien nyoe. Tapeugah tanyoe gasien, hana gasien teungku ureuëng Islam. Bék lé tapeugah papa, ureuëng meuiman, meugasien tan. Tanyoe na Allah Taala sajan teuh. Nyang gasien lam donya nyoe kafé, nyang beukaya that gasien jih. Tanyoe ureuëng meuiman, kaya. Tanyoe ureuëng Islam, kaya. Putra nyang kaya tanyoe, Abu Bakar ka lheueh geupeugah, watée lheueh geumeuseudeukah mandum hareuta geujaweueb lé Abu Bakar. Geutanyong lé Nabi, "Putra tinggai droeneuh Abu Bakar?" "Aku punya Allah dan Rasul-Nya. Aku manusia terkaya sekarang." Tanyoe sabe-sabe gasien karena ka nyan sajan, han seb-seb. Tapi nyoe tapeugah lagée meunoe, bék niat piôh. Hai teungoh beungoh pulo boh-boh mandum ju u meuseujid. Oh, nyan meunan ék teuboh gob, kau na. Nyang kana nyoe peulaku beujeuet untuk tabantu agama. Karena nyan amanah Allah, bék salah muphom. Tanyoe kon Abu Bakar. Ha. Ha? Kon Abu Bakar tanyoe. Abu Laut. Ha? Jadi, geutanyong lé Saidina Abu Bakar bak watée nyan. Dakhala Umar radhiyallahu an ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala hasir wa qad asyara bi jambihi syarif, fabaka Umar radhiyallahu an. Bak saboh uroe, pada suatu ketika, pada suatu hari, Saidina Umar radhiyallahu an neujak meujamé u rumoh Rasulullah. Nabi na i rumoh. Posisi Nabi watée trok Saidina Umar, Nabi teungoh neuéh. Nabi teungoh rebahan. Maka watée trok Saidina Umar geubri saleuem. Lheueh neuseuôt saleuem lé Rasulullah, Rasulullah neubeudôh. Geukalon lé Saidina Umar, wa qad asyara bi jambihi syarif. Umar melihat di punggungnya Rasulullah ada bekasan merah meucab bak rueng Nabi, garéh peuleupeuk kurma. Sabab meunyoe teukeudi meunyoe basa tanyoe peue geuéh ateueh bleuet, ha? Geuéh ateueh tika, tika nyang geumanyum ôh iboh lagée nèk tanyoe. Nyan teuta-éh kan tika bak rueng taju. Nyan teuta-beudôh meucab ju, meucue-cue meunan. Watée geukalon lagée nyan, fabaka Rasulullah, fabaka Umar, geuklik Saidina Umar meusu-meusu. Hireuen keu Rasulullah, pakon? Pakon geuklik Saidina Umar? Neutanyong lé Nabi, "Ya Umar, ma yabkika ya Umar? Kenapa engkau menangis? Apa yang terjadi?" Hai tiba-tiba Saidina Umar ban geutamong u dalam geukalon Nabi mirah bak rueng Rasulullah, meuricab tika bak Rasulullah, meugeuklik treuk. Neutanyong lé Nabi, "Hai putra masalah pakon neuklik?" Nabi biasa mantong. Neujaweueb lé Saidina Umar, Zakartu Kisra, wa Kasir, wa Kisra, wa ma huma fihi minad dunya wa anta ya Rasulullah qad asara bi jambika hasir. Kiban han kuklik ya Rasulullah, kiban han lôn klik. Teuingat lôn, lôn kalon raja nyang na, raja-raja laén, awak kafé-kafé nyan, awak Kisra, raja Kisra nyan, nyang raja Kisra nyan adalah awak Rom. Óh lheueh nyan, na raja, wa Kisar, raja nyang na di nanggroe Syam. Wa ma huma, apa yang ada pada mereka, yang mereka rasakan di dalam dunia. Wa anta ya Rasulullah, awaknyan udeb lam keuadaan mangat ya Rasulullah. Jihnyan kafé. Rayeuk that pangkat droe lam donya nyoe ngon pangkat jih. Donya nyoe geupeujeuet lé Allah Taala sit keu droe, tapi nyang cok seunang jih. Hanjeuet ya Rasulullah lagèe nyoe. Ijih iéh ateueh permadani, diéh di ateueh spring bed, meunyoe basa tanyoe. Masa droe ya Rasulullah neuéh ateueh tika madé? Awaknyan óh watèe iéh udeb dalam keuadaan bahagia, teunang, óh watèe takalon sehat badan-badan, hana mungken ya Rasulullah lôn bisa lôn teurimong bak rhueng droe meucab geunaréh tika. Neukhém Rasulullah. Saidina Umar geuklik. Nabi neukhém, dudoe neukheun lé Rasulullah. Hai Saidina Umar, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ulaika qaumun ujjilat lahum thaibatihim fi hayatihim dunya, wa nahnu qaumun ukhirat lana thaibatina fil akhirah." Beda hai Umar tanyoe ngon awaknyan. Nyang keu jih tanyoe bèk tabanding-banding udeb tanyoe ngon udeb gob. Bèk titrok bulèk keunoe mangat keudéh keu awaknyan. Nyan awaknyan meunan ikheun. Na ureueng Islam teulah keu jeuet ureueng Islam. Nyang paih beujeuet keu awaknyan. Geuh haba Saidina Umar jameun, ureueng teumanyong bak Saidina Umar, seumangat jeuet keu ureueng keulideh. Kebebasan nyang na bak awaknyan. Beda tanyoe ureueng Islam ngon ureueng kafé. Meunyoe tapeubandeng ngon cara laén nan toh. Tanyoe ureueng Islam lagèe guda mé sira. Awak kafé guda mé gapeuh. Na sadub geuhon sira ngon gapeuh? Han gu, teuntèe geuhon sira. Gapeuh saboh umpang, ngon sira saboh umpang, meusoe-soe ék mé sira saboh umpang. Salah-salah tamé, lam rusok teuh. Lipo guda nyang na guda keudua boh, saboh guda geupeuék gapeuh, saboh guda geupeuék sira. Geuhue teuh bak jalan. Nyan guda mé gapeuh, teucék bak jalan. Cok lieh keumah. Nyan ikheun bak guda mé sira. Keu kah nyang na sayang nyang geu-, mé bak kah, nyang peue-peue mé bak lôn. Sayang mé geu-, kah. Geuneuk poh meudeh pih hana moh, geuilanya keu meunan ngon bagah meunte keuh. Nyan kheun guda jih, guda mé sira sang nyoe sang kon. Meuleng-leng i meuntai. I guda mé gapeuh meurat keurai bak jalan, i guda mé sira bi meurat pedah phai. Hana treb lheueh jak bak jalan treun lam krueng. I guda mé gapeuh bangga. Ya i bayang jih seulamai. Ikheun bak guda mé gapeuh, kamoe ucap. Ikheun lé guda mé gapeuh bak guda mé sira, teuka trok lam krueng. Nyan lhok krueng nyan. Kheun guda mé gapeuh. Nyan lhok krueng nyan. Mang pakriban, ka meuratéb-meuratéb. Hana treb lé kah nyang kabeh. Nyoe trok bak teungoh jih ka tinggai inan keuh. Meulimpah yo i guda mé sira. I guda mé gapeuh ikira droe nyaman gapeuh sabab ikira jih nyang sigoe langue trok ju blah deh. Beda teungku watèe trok lam krueng. Lé guda mé sira watèe ka trok lam krueng, eumpang sira nyang na ateueh rueng, keunong ie nyang na lam krueng, maken brat keunong ie, maken brat jeuet keu ie. Trok bak teungoh krueng, nom guda mé sira. Ipike hana lé udeb. Óh watèe nom eumpang lam krueng, ubena sira nom lam krueng. Mandum jeuet keu krueng keumbali. Tinggai ateueh rueng jih eumpang sok. Guda mé gapeuh, gapeuh watèe trok lam ie, leubeh geuhon bak sira. Tinggai inan ni. Tanyoe guda mé sira nyoe. Aman geutanyoe uroe kiamat nyoe. Oh, nyoe na beuban, hai na seumayang, na puasa, boh jakeuet, macam-macam di tanyoe buet. Awaknyan na teupeu na, hana masalah, jak aju nyan. Ideh teuduek siratal mustaqim tadong. Ideh ta-eu na krueng maséng-maséng. Bèk tapeubandeng tanyoe ngon gob. Geupeugah lé Rasulullah bak Saidina Umar, "Hai Umar, beda tanyoe ngon awaknyan. Mereka adalah manusia yang dipercepatkan kebahagiaan bagi mereka itu di dunia. Wa nahnu qaumun, nyoe geutanyoe ureueng meuiman, kita adalah orang-orang yang Allah Ta'ala takhirkan kebahagiaan kita nanti di akhirat." Tanyoe na jatah di teungoh uroe kiamat. Tasantai mantong. Donya nyoe ka ata geutanyoe. Tanyoe udeb lam donya, peusapat ata nyang peureulée tamé keudeh u akhirat. Bék peusapat masalah inoe lam donya. Barô aman keu Saidina Umar. Maka dalam hal nyan, wa qala Ali radhiyallahu an, "Innama akhsya alaikum isnain." Lôn geupeugah lé Saidina Ali, "Aku takut kepada kalian ini," artinya kepada geutanyoe, na dua boh masalah. Yang pertama, tulul amal wa itba'ul hawa. Fa inna tulul amal yunsal akhirah, wa itba'ul hawa yasudduna anil haq. Wa inna dunya qad irtahalat mudbarah wal akhiratu muqbalah. Wahai hamba Allah nyang udeb dalam donya, nyoe naseuhat Saidina Ali keu geutanyoe. Lôn cukup yo lôn kurong droen na dua masalah. Peue nyang yo droen, hai Ali? Nyang pertama, meunyoe teukeudi gata-gata nyoe, tanyoe nyoe tulul amal, panyang angan-angan. Dan nyang keudua, mengikuti hawa nafsu. Man peue teuma tanyan bandua, pakon bahaya, pakon susah droeneuh. Panyang cita-cita, tuwoe keu akhirat, panyang angan-angan, melupakan akhirat, mengikuti hawa nafsu, akan tersembunyi yang namanya kebenaran. Sebenarnya, dunia ini akan kita tinggalkan, sedangkan akhirat akan langsung berhadapan. Wa likulli wahidin minhuma banun, fakunu minal abna'il akhirah, wala takunu min abna'id dunya. Wahai manusia, wahai orang yang beriman, tiap-tiap satu daripada keduanya itu pasti akan ada sesuatu yang membahayakan. Maka hendak jadikanlah dirimu, wahai manusia, daripada orang-orang yang mengakui kepastian akhirat, dan jangan engkau jadikan diri kalian daripada anak-anak yang mencintai dunia. Fa innal yaumal amal wala hisab. Hari ini adalah hari untuk beramal dan hari ini tidak ada perhitungan. Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul hisab. Dunia adalah tempat beramal, sedangkan akhirat adalah tempat untuk membuat perhitungan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Wa inna ghada hisabun wala amal. Teungoh bak uroe kiamat, nyang na adalah perhitungan di hadapan Allah. Kita tidak diberikan kesempatan untuk beramal nanti pada hari kiamat. Dalam saboh syair neupeugah, "Madha dahru wa ayyamal wa zunub hasil." Tiap hari berlalu, hari berganti hari, bulan berganti bulan. Lalulah tahun, sedangkan hari-hari yang kita lewatkan selalu saja kehasilan yang kita dapatkan adalah dosa. Wa ja'a rasul, padahal tiap hari di depan mata kita selalu ada utusan-utusan Allah, ada kematian, ada kesakitan dan lain sebagainya. Wal qalbu ghafil, sedangkan apa yang kita lihat, hati kita melupakan semuanya. Na'imuka fid dunya ghurur wa hasar. Wahai manusia, ketahui olehmu, nikmat yang engkau dapatkan dalam dunia itu adalah tipuan dan akan menghancurkan dirimu. Wa 'aisuka fid dunya mahal wal batal. Engkau ingin hidup di dunia ini selama-lamanya, itu hanya mimpi belaka yang tidak akan pernah menjadi kenyataan. Ala, ketahui olehmu, wahai hamba Allah, kullu syai'in ma khalallah batilun. Segala sesuatu yang selain daripada Allah di dunia, maka semuanya akan sia-sia. Wa kullu na'im la mahalata zail. Semua nikmat yang telah engkau dapat, tidak ada kemustahilan akan hilang dalam sekejap. Hana treb donya nyoe. Lagée nyang ka tangieng. Maka persiapkan diri tanyoe untuk lebih baik. Tameudoa bak Allah Taala, ramé-ramé geutanyoe beuselalu dalam istiqamah, istiqamah bak berbuat kebajikan. Tanyoe mandum na kesalahan-kesalahan. Ingatlah kesalahan tanyoe pribadi-pribadi, dan lé geutanyoe bék taungkit masalah gob pada masa lalu. Semua manusia ada masa lalunya, tetapi semua orang ingin hidup pada masa depan yang lebih baik. Soe nyang hana masa lalu, mandum na masa lalu. Masa lalu menjadi pengalaman pahit bagi geutanyoe. Sedangkan geutanyoe uroe nyoe ingin melangkah lebih baik untuk masa yang akan datang. Saling bahu-membahu, tabri support kepada pribadi geutanyoe dan kepada kawan-kawan. Mari bergabung untuk menegakkan kebenaran dan mari berjuang untuk menyelamatkan keadilan. Insya Allah, Allah akan selalu ada pada orang-orang yang bersabar. Orang yang bersabar adalah orang yang mau menjalankan amar ma'ruf nahi mungkar. Wallahu a'lam. Kabeh, peutana lom. Na pertanyaan, nyang hana taéh. Ataupun nyang teukeudi hana taéh, tak mau. Na, hana? Kira kabeh yue lé. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.